buzaeng 28 hei 2020 tuang June nkhamhliangmei Sunday the. Mi tuang Sunday khou hei ni aniu New Hope International tuang swna program ta kalui lung swna ta kaina bammei tuang duan tei, sei ni kumna ta kai de puni. Kumna ta ai dinga zalouna bammeipu ai hei, azanc nuna R Namchingpou twna kaw e. Ai ni mi tuang New Hope International tuang member akhat swna bammei tuang e. Kumna sei hei ni, mi tuang gaychamv tei ni tuang Executive Director swna bammei Reverend Doctor Daisok R Panmei kakhou rui aniu sw damei puni. Kumna katuang raulou nimei tuang tat bam ruina aniu ramzian ruina Christian e twmei thay puni twmei lam khou Saint John chapter 13 tuang verse 34 khatni 35 khou tuang latdyn khou twna katuang pary twna ra puni. Mi tuang duan khou hei, mi tuang program ta ting thuiloumei sw khatni pary ta khaloumei swna, mi Rangzanmei Model Baptist Church, Tamenglong headquarter khou naimei kaniw ruina lu gaymei ni kaniw khou rui chu puni. Kumna hei kapui tuang dam kamung hei lou tawna bammei kathui, mei kathuina khou Ravguangc tuang suaihiam tei buna ni laa tawmei ni sw kan diu. Kumna sei na ramh guang nimei ganv guay puni, mi tuang program ta kumna ta kaina bam puni. Meic kathuina mi tuang duan khou ruina machunmei le khwanna bam ta tana bam ni khang, ai ruina zaloumei swna mi tuang mung hei meic kathuina khou thaylou tuang the. Nzianmei nunc guayna, neihlouna gayna bam gay khang e twna lwm e. Sa hei ni Ravguangc rui na aniu khang kaganv gaymei tiilou dat e. Thuanc ku e. Heikumna mpu layna, aniu tuang Model Baptist Church nunc guayna rui na lu gaymei tei zay chuyna zaylou mak ta thuanc ku e. Mpu layna aniu tuang New Hope tuang advisor swna bammei Pou R Namsingpou ta ni daina thuanc ku e, riuloumei tuang lasa sa chuyna salou mak ta thuanc ku e. Heikumna sa hei aniu mata khatna sini Ravguangc tuang lat hei kathay ncham khang, twmei thu Johan thak 13 tuang siam 34 le 35 ta kumna zauc ncham khang sw puni. Kuidunmei lat rui na, aniu ramzian rui aniu ta Khristianmei e twna meic nunc rui na thay puni, how puni twmei tuang lat khou hei kumna mata khat zauc ncham khang sw kho. Mei kumna mi tuang siam khou rui na lu gaisina ni kumna, kasiamh paloumei ni nai e. Kadai swna sa tuang kuidunmei tuang lat hei lu zanc e. English tuang lu khat hymn khou naina bam e. Aniu tuang hymdaih lu khou thu maek tina ni thay mak khe. They will know that we are Christian by our love twmei tuang lu tei, meic mphuanmeipu rui na, meic miwmei ding khou missionary swna Chicago South Side khou taanna taanna bammei ganv khou mi tuang lu hei hi pat kan tuang e, 1968 khou. Mei kumna mi tuang lu hei kandih kapwm khou revival guangmei bam kathuicna khou mi tuang lu hei heikumna swan bam kamei tei thay e. 60s, 70s, 80 khou nganvna kumna swan e. Mei kumna mi tuang lu hei kadai swna aniu America khou ntaw hei meic miw le meic mphuanmei nunc kakhou latlu na naina bammei ganv khou mi tuang lu hei ni ring pat dana swanna bam gay e. Church azuh ra revival guang hei COVID-19 ganv khou mi tuang lu hei kathan than tha dana kumna swan bam gaymei ta ni kumna sw e, thay e. Kumna ai kahak rui ni chabuan sw bammei dau hei youth camp thay mak ge, Bible camp khou thay mak ge. Tal thei mi tuang lu hei swan ra bammei ta ningtow datmei tuang nai e. Ruprian kathan ariu lana, kaniw tuang sakhi gay gaymei tingking lana, khatni pary ramhmei nunc rui na nzianmei twmei lam khou hei mpeyna kha pumtan naina, raclouna nking lana, baanc guang lana mi tuang lu hei swan bammei tei ai ningtow e. Mei mikdui king key lana swan lana, mei hiu kau kau lana, mi khang hei mei lungning khou chuangmei tuang naina bam kamei ta ai ningtow e. Tiki mei khou, mei lungning khou mei chuangmei tuang kummei, heikumhmei tei tuang ai kamei tuang feeling tei hapta khat kanei tang kumna amaan da kan de. Nzianmei tuang thuk ta ni kumna thay dat mak, ama kamei kamei darap kanei. Ama camp khou bammei ganv khou emotional swna mi tuang lu hei swan lana, khat khat tuang sakhi nking a, nzianmei tuang lam hei nking bam sini, kathuk ta thay tang mak taanv kamei tei heikumna ningtow e. Hei ta tabui sw tina chau tw thei, nguay pary ramhmei nunc rui na nzianmei tuang lam khou hei ti pumtan naina rav bam sini, kathuk ta rav tang ngam mak ge. Kalam kiu thu nzianmei tuang mysterious feeling twmei hei thu aniu lat sa rui na san thui ngam mak ge khat se. Hi asing bam tini hi tang ngam mak ge. Kalam kiu thu nzianmei twmei thu lat rui rap mak nga, taanv rui na lian pat khang de, taanv pat khang de, express sw pat khang de. Heikum twna model swloumei ni mak khe, camp khou ta nzianmei tuang thiak nsinloumei liamloumei tuang ni mak khe, lat sa na rui sa bam timei thu, kumna hei tuang lat sa rui thu hapta kanei khou rui amaan da kan de. Ke model swlouna, zaylouna lianlou e tei thu, mi hei tingsaengzaeng khang, aniu thay lana khatni piu gu ngam puni twna kumna ning e. Mbu layna Ravguangc Jisu Khrista rui na asei tuang siam khou kum salou kan e, nangniw khang ai latdanv kathan tii puni. Hei kiu thu nangniw khat le khat ta nzianna bam o, ai rui nangniw ta nzian kumna nzian o, twna kum salou e. Heikumna Sa kum kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei lat sana rui na sa twna uy mak khe. Lian puni de twna kamei hei kandih khou lungc bammei da khou nzianmei ti hei express pana kamei hei kumna lungclou kan the. Heikumna aniu rui na thu sa rap e karara ta, Mousi khang latdanv ruh tiimei suang thu sam tap tap the, hei hak ta hei i lai the hei thu, khat khat ta nzianmei twmei thu ngam puni de twna kumna ning a sa bam gaymei ni nai e. Mbu layna tau hei gaymei thu, khat le khat ta nzianna bam o twmei khou ta taanv da ra tuang. Ravguangc rui na takumna nzianmei tuang thiak hei lelou kan bo twmei ta aniu gu dap mak nga, zauc dap mak nga, khat le khat ta nzianna bam o twmei latdanv hei, hei thu ngam puni de twna aniu hei, heikumna ning bam gaymei rui na gaymei e. Kum twna Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak khou nzian tang mak nga aniu bam gay tuang e twmei ta salou ni. Aniu kuanc kahak rui, amei kahak rui na kumna zauna kumna chulou the. Pastor azuh rui na nzianmei tuang lam khou ravmei hei khat le khat kakhou nzian ni de twmei lam hei mpeyna kha kathuk naina twni ni kummei ta pumtan naina rav gay kan e. Hei kiu thu arui chuloumei twmei ta aniu Christianmei akhat hei zaat bai bam sini, meic miwmei bam puni, meic phuammei bam puni, Asianmei bam puni, aniu hei Christianmei guayna thu nzian ni di the. Kalam kiu thu Khrista khou aniu hei, aniu swnrey punrian chana puna ra ni the. Kummei zaeng khou rui na Christianmei ncham khou thu aniu nzianna bam ni the, mi hei Ravguangc rui kahawmei e twna kumna dinclou bam gaymei ta ai sw e. Kaimei tuang mak ge, kiu thu Ravguangc rui ningmei, tamhmei, kahawmei thu rap mak ge. Kamei rui na saloumei le, hei tau rav bam gaymei tuang hei bai e. Ravguangc rui na kahawmei thu kathak khat hang kahaw dat tuang de. Hei kiu thu kum bo, nangniw khat le khat ta nzianmei twmei hei Christian chammei na rap mak ge. Aniu Christian chamna kha nzianmei ta rap mak ge. Kachap kariak baihmei nunc guay tei ni nzian ni de tw tuang de Ravguangc rui samei thu. Hei kiu thu Muslimmei, Buddhistmei, Jainism, kachap, aniu pupouc riak ta kaimei nunc tei ni nzian ni de tw tuang de. Kiu thu kumna thay bo, meic nunc rui na thay kan diu tu. Meic nunc twmei kiu thu kachap kariak baihmei Christianmei na ramh khe. Kandih khou maansei guayna tei aniu kaniw tuang machu zauh mak nga, kaniw zat ta zauh mak nga, lungcgay lungcsimei ta zauh mak nga, how gay how simei ta zauh mak nga, maansei kathuicna kandih khoumei guayna tei nzianmei tuang taanv hei taanc pat ro, lian pat ro, how tw rui na meic nunc rui na thay puni. Twmei thu tau kachap kariak baihmei nunc rui sini thay puni, nang hei aziamei e, athei laymei e twmei ta kaniw rui thay puni twna Ravguangc rui salou tuang de. Ravguangc rui nang khat khat ta nzian o twmei aniu ncham nzianmei ta ramh mak ge. Heikumna, i lay e twna kakhat mak gaymei nunc ta sei salou ni. Aniu rui na zauc rap twpui tei thu, sarenmei ram kung dai. Kungmei ta sa rio. Aniu rui na aniu tuang pumtan khou rui na Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak khou kiu, nzianmei kiu, lian pat khang tu tei thu khat si ngam mak ge. Ravguangc tuang bumaengh kazauhlou mak nga, Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak hei aniu nzian lian pat ngam mak ge twmei ta salou ni e. Guang tang ngam mak ge. Heikumna aniu rui na aniu tuang pumtan khou na kha, ningting khou na nganglouna, nzian khang karammei tei thu, khatni maansei mikzau, heikumhmei ta maansei rui tabui kakhan puni cho twmei tuang khou tana kha zauna aniu nzian khang sw e tei thu, khat sini guang tang ngam mak ge. Aniu rui na pumtan khou nganglou e tei thu, chana puna kakhou si nzian ngam mak ge. Zat khatna, mei nunc ta si nzian ngam mak ge. Church mei nac nunc ncham si nzian ngam mak ge. Seiluan hei Covid-19 ganv khou khang ha, parolou tawmei tuang khat nai. Hei kiu thu, nowpu khat hei, now suanlou khang ati hei phone sw guang pu e. Hei kiu kamei rui na sa e, kanei rui, church ruh daw the tu e, pastor ruh daw ta phone sw e tu e, akhou guang makmei hu khou. Sualou o, sualou khang request sw tiki khat sini nuhlou mak khe tu e. Covid-19 tuang excuse ti lana, khat sini nuhlou kam khe tu e. Ke kanei rui ni sa e. Kaniw rui na Covid-19 tuang excuse ti bam e tiki, thanna kaniw khou ni salou kan de. Tau hei aram khou kumh mak nga aniu khou thu, khou padeih panguh na kha, kumna now suamei ganv khou si nai. Kum kadai swna hei tuang Covid-19 ganv khou social distance swna, maansei ni gay mak ge, aniu khou padeih khou panguh na de. Ceremony khou kazauh nimei twna ni sa de tu e. Tiki thu mu kan e. Hei kiu thu tabui kum tina sulou zih bam cho tw tei thu, sa kum kumna aniu tau America khou hei meic miwmei khatni meic phuanmei kak khou hei latlu gayna bam e. Heikumna ntau hei now sw nimei nowpu nei hei ngaymei rui na meic miwmei the, kanow rui na meic phuanmei the. Heikumna hei tuang COVID-19 khou swan khang karam makmei kiu thu, kanowpu hei thei laeng khou zi bam tina, kamei thei chang khou kanei hei now swanmei tei kahaw lana, hei tei kamei rui na phone sw ruan sw ruanna bam tuang e, nkhamhliangmei khou nang khou guang tuang e na sa pu e. Heikumna maansei guay rui na kanei ti hei sulou makmei twmei thu, atuang church nac nunc rui na tabui kakhan puni cho, meic nunc rui tabui sa puni cho, bui kakhan puni cho, tw kang khou rui na swan ngam mak nga, ntau tingdung a bam gay khou maansei ninglalou pun the twna kakhan ruak lana nuhlou kan mak tuang e. Tiki kaniw rui na maansei rui na sa nimei kakhan nimei tei kakhan mak nga, Ravguangc rui na tabui salou puni cho, Ravguangc rui na tabui kakhan puni cho, Ravguangc rui kahawmei tabui cho twna kaniw rui phu ti thu, nzianmei tuang taanv hei ta lana, now swan nowloumei tuang taanv hei ni talou nuh tuang e twna, heikumna mi khang sak pat e. Heikumna mi nei hei meic phuanmei meic miwmei the. Kumna neihlou neihlouna social distance maintain swna, ai rui kumna swlou kamei tuang mung khat na e. Nzianmei nunc guay le, chang chang e, aniu rana pumtan ningting khou nganglou, maansei zauc khou tana zauc, khatni maansei rui bui kakhan puni cho, sa puni cho tw thu, Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak khou aniu khat sini nzian pa ngam mak ge, lian pa ngam ni tuang ramh mak ge twmei ta kumna sa haplou da ni e. Hei kiu thu, Ravguangc rui na samei, ai rui nangniw ta nzian kumna nangniw khat le khat ta nzian o twmei kiu thu kum bo. Ravguangc Jisu Khrista rui na takumhmei si, kumhmei tuang thiak khou lianlou bo tw the. Reyliangmei khou Ravguangc rui na meic ganv khat ta nzianloumei hei, tau tau kalwn lung khou nai bammei tuang lwn lung khou ta ra kamei nzian gut ngam ma nzianlou kan e. Hei kiu thu, mphum tanu hakmei pupui ta si kamei nzianlou kan de. Paap ra pat tiki kimei tei nzianlou ngam kan de. Nzianmei lwn phungc makmei, nzian gut lak nimei tuang kheiliak phungc makmei nunc ta nganvna kamei kalwn lung tau tau ariu rap khou kumna mei nzian kan de. Charynmei tuang e. Heikumna kata how muhmei nunc, athung a, kata lou kai khang sw bam gaymei nunc, Pharisimei nunc guay ta nganvna kamei nzian ngam kan de. Kata zauczihmei, swlui khang sw lana, zuppi rui na kabangc khou hianlou, kakuai khou hingtau abui rui na, kha runglou, katuang phurit hei si kak lana, kati hei matlouna chamnui sw lana tei cho bam gaymei nunc guay ta nganvna kamei hei nzianlou ngam kan de, nzian kan de. Hei kiu thu kum thay bo, kamei rui na kapu khou kalum kan e, apu le, kuaklou teu, kaniw rui thay ta mak nga de. Heikumhmei tuang charynmei tuang thiak hei Ravguangc rui na lialou e. Kalwn lung khou Ravguangc Jisu Khrista rui e gay the nang ta ai nzianlou puni kiu thu duilou than thiak theng a, than thiak theng guang da ro kum ta nzianlou puni. O nang tuang paap kalauna ravkai ku, hapto, padeih phung hu kulouna guang da ro ai nzian puni tw mak ge. Kalwn lung khou phuam tanamei paap rui padikmei ta nganvna, nzian gut lakmei lwn kheiliak phungcmei ta nganvna nzianlou ngam e, nzianlou kan e. Kathau swna kamei nzianlou kan e. Zauc khou aniu thu kum bo, aniu thu, latzan kaipouc, latzan kaipouc sw lana, hei ta thu nzian nuh e, hei ta thu nuh mak khe, hei ta thu aniu le nduang nuh e, hei ta thu nduang nuh mak ge, hei ta thu aniu khou tigu nuh e, tigu nuh mak ge. Latzan kaipouc swna nuhmei nuh makmei aniu ta sw e. Heikum ge ta, ai rui nang ta nzianlou nimei, nzianlou o tw ta thu, zauc khou, nang kheiliak kalai rey o, nang lwn cho kalai rey o, kumhmei ta ravkai ku rey o. Aniu rui nzianmei hei, nzianlou nimei hei condition tiilou ra tuang. Nang khang reverend ti nimei hei, gaymei tuang taanv, nzianmei tuang taanv talou nimei hei nang hei tuang condition rui fulfill sw ni de. Nang nei ta now sualou nimei hei kum rey ni de. Zanc khelou tina luku dat nimei hei leaders nunc guayna rui na salouna kumlou khou rui na, o, tw ni de. Twmei tuang condition hei aniu louna maansei khang khat ti hei nzian ni sini kumna nzian khang sw e. Nzianmei nunc guay le, lungc gaymei lungcsimei, tanaumei, nthanmei ta zauc mak nga Ravguangc rui na lwnlung kalwnlung tau tau tuang phey bam khou ta aniu nzian khang sw khou twna salou ni e. Aniu rui thay the, evangelist thay mak khe, Ravguangc tuang taanv taanv gaymei nunc rui na hei nang paap kalau dat ni di e, nuh mak ge, nai di e, sa pat dat rou, sa pat dat rou twmei tuang kummei. Maramei a kuaklou tha, paap kuaklou tha na sa tan biu mak ge, nuh mak ge. Heikum mak ge tei nang tuang paap kuaklou nimei nang khang church khou nang zanc hei kuaklou nimei thu church tuang building fund khang hei zu tii pat ni de, hei tang tu ra nang zanc hei ku puni twmei tuang condition azu hei aniu louna sw bammei thu mpeyna kha lana e. Ravguangc rui kahawmei thiak khou aniu khat le khat ta nzianmei tuang hei lian pat ngam mak ge. Mbu layna Poubauhmei Jisu Khrista hei maansei guang khat ta nzianmei hei meic guang khat rui na nzian khanglou dat pu diu twmei ta kamei machun mak ge. Nzian khanglou puni, nzian hanlou dat puni, hanlou dat mak ni, kathau swna maansei ti hei nzianmei hei, lianmei hei, nzianmei tuang taanv, gaymei tuang taanv hei kathau swna kumna talou kamei ta aniu how the. Ai pary ningtow e twmei thu, alau pu khat hei school ku bammei daw, kamei hei tina khan swan maimei za e, nzaeng maimei za e. Kum timei thu kapammei nunc guay rui nduang ni mak khe, classmates guay rui ta kariu ni mak ge. Malana kati hei sinuina kiu bam pu the. Tikiu thu kamei hei kaniw le thu tan cham tan tana, rey reyna kha kaniw thei kumna lay tat tan tana bam rap the tu e. Hei na kapui rui na zauclou ra khou kamei mpeyna kha kalungning kabiumei za e, kanac ta zauc pwkhou. Heikumna heipu nac rui na Valentine's Day nunc guang khou kapui khou salou e tu e, Apu e, ai ni atuang classmate guayna khang card kasiamhmei ai tiilou nina, che kummei, pencil kummei luanglou pu o twna thanlou e tu e. Khat ta kapui rui na sa sa pam khe ke, asa bungc lay bui khang ngaina sanai, nang rui na hei niw khang card hei tii asing mun sini, maansei guang khatna rui na tii halou dan tum ge. Tiki kapui sa pam mak khe, kiu thu kamei kanac rui kahawmei guay ta tiilou the tu e. Kanac hei card hei mathang mathang kaniw tuang class khou ganv chuina panguh nai tu e. Chuina panguh khang hei ganv khatna sini daklou makmei guayna khang kamei hei card hei kasiamh the tu e. Hei kiu khou kum bo, khat khat katuang kapammei nunc tuang gaymei tuang kheiliak ta sandaih lana nang kum e, nang ramnui ta gay e, gaymei guay ta kalou pat lana, hylouna, nzianmei tuang taanv hei ta lana card hei heikumna tii khang sw the tu e. Tiilouna mi tuang tei kai han guang da the. Han guang da, han guang da rap khou kamei sui suina kapui khou sa pui tu e, Pui, nam dap he, nap kalou o twna. Hei kiu nap kapui kan bammei da khou kamei hei dining table khou dungc lana, huang khatna rui sini tii han dat mak ge ne, na kumna kamei hei sa bammei khwan ta kapui chu the. Churou thu kapui hei nap tiilou tang a, kakunna khat thang, kazaeng sina kam kam bam the tu e. Kamna kahik bammei ta kanac rui chu rap tu thu, Pui, tabui swna nang kabam twna akhang maansei guang khatna rui sini card tii han dat mak ge twmei zaeng khou rui nang kam bam tu cho? Kabam reu nang neihloumei phaan tabui swna nang zaeng si bam tu? Nang na, ai hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na nzianmei tuang taanv lianlou kamei ta ai karamna taanv thuy patlou kamei tuang the. Hei ta nang thu how lana neihloumei phaan ta tabui swna kabam cho? Apammei nunc rui na akhang card tii gu mak ge twna alung ngiumei tuang khat si sw mak ge. Akhou nungai makmei twmei thu kaniw khou nzianmei twmei maekmei ta how lana kaniw khang ama lang e twna ai alung kai bam de. Kaniw rui na akhang nzianmei tuang taanv hei taanv halou dat mak bu sini, ai thu athau thu kaniw ta kumna nzian tan tana nzianmei taanv hei lian patmei hei athau the. Kumna ai taanv makmei howna neihlou twna kapui khou salou kan e tu e. Nzianmei nunc guay le, chumhmei, aniu thu kaganv gay khou nzianloumei kabo si thay mak ge twna ramei tuang aniu hei sa pat re. Kumna aniu nzianloumei hei ata nzian halou dat nimei pu pui tana kha aniu nzian khang sw e. Tiki Ravguangc rui na saloumei, dincloumei, leloumei twmei thu nzianmei tuang taanv hei thu aniu tuang panty tuang thau akhat swna taanv bam khang kage nai e. Kaniw rui nzian halou dat puni, nzian halou dat mak puni, aniu tuang kaniw meic guayna ta, zat ti kaguayna ta, kachap kariak bai puni, nam bai puni, lat bai puni, nzianmei, lianmei twmei hei thu aniu tuang thau the twna Ravguangc rui salou e. Mbu layna aniu rui thay, Ravguangc hei nzianmei hei persistent twmei thu, nthakmei tuang khat si maeng a, takmei tuang maeng a, kamei theihmei khou nganvna kapanty nai sa nzianmei tuang taanv hei lian patlou kan e. Aniu rui na thay, Calvary Cross khou kamei nang ta ata nzianpui zaeng khou rui na kamei theilou kan tuang e. Ei ta nzianmei tuang thiak hei lianlou kan tuang the. O, sei tu maansei hei zu khang ai nzianlou kan the, mata khan thaeng ni e tw kan mak ge. Sa kumna kumna hei ti nzianlou ta sini kaguat thay mak ge. Nzian han damei phaan mi ta zauzi, mbu, mi ta swluai sw ti nimei tuang thiak rana, lat sa rana sa, nzian tang kan the twmei tuang khat si sw kam mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista thu nzian tak mak nga, persistent naina kamei nzian pat ngam kan e. Tau hei nzian tak mak nga kumna persistent twmei tuang lat sa tiki pary khat ningtow e. Meic ganv khat pu hei twna khat ti hei charynna kahawmei zauc the, nzianmei zauc the. Tiki twna rui thu khat si kahaw mak tuang, lat si khat si kachulou ni mak tuang. Tiki kamei taanv kan mak ge. Kamei hei nzianmei tuang lat sa, nzianmei tuang thiak hei lian kan e. Hei kiu thu, tingmik pum kamei rui na nzianmei tuang sithi hei hina mpulou e tu e. Hei dau thu aniu tuang smartphone text message swmei ganv ramh mak khe. Kum timei thu kabaanc rui na sithi, nzianmei sithi hei tingmik pum hi the tu e. Ke khat sini hi han guang dam ma. Kiu thu kamei hei hapta pum, tingmik pum himei na ramh nganv tau thu tingmik khou hei sithi hi liang kathumh thumh hei tu ni. Tingmik khou sithi hi liang kathumh kathumh. Ke khat si guang dam ma. Kan khamh khou thu kamei pau chu the. Pau chu mak kiu heipui hei mi kan the tu e. Mimei kiu thow rui na kau kan ta tu the, postman. Katuang sithi ti kalaan kalaan bammei pu rui na heikumna kanow khang kau kan the tu e. Heikumna angakmei twmei thu kamei hei neihlamei le kazauhna put kat hei ni kasiamh lana gift hei phungc guang e tu e. Meic nunc angak the. Hoi, nang thu nang lungning bak nga, kha kai rey rey ni phaan ta neihlouna, now pou pung sung si nang diu gaymei na bammei hei kumhmei tuang chau twna than tina. He, akhang thu ai rui na nzianmei tuang taanv katini si talou twna maansei ganv khat khang gaymei lou taw kanmei tei akhang tu pianmei di the, neihla liangmei di the twna salou e tu e. Sang sang e kamei rui na sithi phay padeih phay pung ta hi mak ge tu, postman le hei nei ta ariu mak nga thay mak nga bam kani nuh e. Ki kamei rui na nzianmei tuang taanv katini si talana kamei sithi phay padeih phay pung hilou twna tingmik khou ariu liang kathumh thumh ting khou rui na zauc thay na lana kanei nowpu swna lou ta lungc dat kan tuang e. Hei ta nzianmei nunc guay le paro daihmei e. Ai rui na nzianlou twna akhang gaymei guang mak pu sini marammei khang gaymei lungc taw kan lou taw kan ni thu, aniu pianmei sw khou mei tei di the. Gaymei akhang guang mak sa ai nzian lak ge twmei thu Ravguangc rui na chwnmei ramh ge, Ravguangc rui lianloumei thiak ta ramh mak ge. Akhang gay mak bam sini, ai rui na nzianloumei tuang taanv hei talou twna maansei ganv khat rui na gay mbu, neihla mbu, kaniw rui na tammei ta tang kani ta pianmei di the twmei chwn hei naina aniu ni maansei kathuicna ta nzian gu khou twmei hei kumna kariatlou ni the. Nzianmei nunc guay le, ningtow khou, nzianmei khat khat ta nzianna bam o twna Ravguangc rui saloumei hei aniu Christianmei kak khou na ramh mak ge. Kachap kariak baihmei nunc guay ta ni nzianlou ni de. Khou tw rui na meic nunc rui na aniu tuang ramzian lianloumei khou tw rui na aniu Ravguangc nzian e, Ravguangc nac nunc e twmei ta thay puni tw tuang the. Heikumna ningtowlou o. Hei Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak khou nzianmei hei lian pat ni nga, lian pat ngam nimei twmei tha aniu rana pumtan ningting khou ramh mak ge. Ravguangc tuang bumaengh kazauh tu khou rui aniu taanv pat ngam e twmei ta salou ni e. Kandih khou kalaihmei, gaymei kalaihmei guangmei, development guang khang tu de thu, minister, MLA, government officers nunc baanc khou ramh mak ge. Nzianmei nunc guay le, nang khou akhou nai tuang di the. Nang ai rui na Ravguangc rui na kahawmei tuang thiak khou nzianmei tuang taanv hei express pat bu khou, lian pat bu khou, kandih khou hei kalaihmei azuh guang puni the. Aniu tuang church khou, leikai khou, nam khou, kandih khou gaymei change, kalaimei phungc guang nimei twmei thu aniu baan khou nai the twmei tei kumna salouna ta kan the. Chuloumei kathuicna khou khatni piu ni the, piu khang karam ni the twmei guayna khou Ravguangc ruina charynmei tuang suaihiam bun keyloumei sw pu diu. Ravguangc tuang chuzaenghmei taw khatni tingsaengzaeng khou naimei sw kan diu. Ravguangc ruina chwnmei kahawmei thiak khou aniu ni nzianmei hei nzian pangam khang Ravguangc ruina mbuna suaihiam tiiloumei sw pu di tho. Amen.